У гэтае ўпраўленне рана ці позна звяртаецца ўсё насельніцтва і госці нашага горада. Больш за 15 гадоў таму пашпартныя аддзелы сталі называцца падраздзяленнямі па грамадзянстве і міграцыі. Сёння на супрацоўнікаў службы складзены шэраг задач, асноўная з якіх пашпартная работа, таксама прафілактычная з замежнымі грамадзянамі. Паралельна ўпраўленне займаецца пытаннямі знешнепрацоўнай міграцыі. Это выдача специальных разрешений иностранцам, которые прибывают в нашу страну для осуществления трудовой деятельности, и регистрация трудовых договоров, те, которые у нас иностранцы есть, которые прибыли сюда для осуществления трудовой деятельности, и наши граждане, которые выезжают за рубеж для того, чтобы работать в различных там иностранных компаниях. Усяго ўпраўленнем па грамадзянстве і міграцыі сумесна з тэрытарыяльнымі падраздзяленнямі Брэсцкай вобласці выканана каля 150 тысяч адміністратыўных працэдур. Сёння на ўліку знаходзіцца 220 замежных грамадзян і асоб без грамадзянства, якім прадстаўлена дапамога ў Беларусі. Порой ходатайствующие о защите прибывают к нам, не имея ни денег, ни места проживания. Некоторым необходима даже скорая медицинская помощь. Все эти вопросы в настоящее время решаются нашим управлением оперативно, без промедления. Наше государство прикладывает огромные усилия для адаптации беженцев на территории нашей страны. Здесь опять-таки же хочу отметить роль общественных организаций, таких как Красный Крест, в общем-то служба по консультированию беженцев. Што тычыцца беларусаў, якія выязджаюць за мяжу працаўладкоўвацца, то асноўным гэта Польшча і Літва. Литва принимает водителей, Польша рабочие специальности. При нашем участии трудоустраиваются граждане Республики Беларусь лишь в тех случаях, если они обращаются к лицензиатам, то есть к юридическим лицам, которые имеют полномочия на оказание содействия в трудоустройстве. Постоянно у нас кадры меняются, и очень много всяких иностранных легионеров. Нам приходится по долгу службы взаимодействовать с данной службой иммиграционной. И постоянно мы обращаемся. За время работы все было здорово, оперативно. Зараз у краіне поўным ходам ідзе падрыхтоўка да пераходу на біяметрычныя дакументы. Усяго на тэрыторыі вобласці размешчаны ўжо 36 спецыяльных стацыянарных камплектаў, а таксама 9 пераносных для выканання гэтай работы. Мы понимаем, что есть люди с ограниченными возможностями, где-то люди отбывают наказание в местах лишения свободы, и там у них ограниченные возможности перемещения. В этом случае наши сотрудники готовы будут взять переносной комплекс, собрать все необходимые биометрические данные у человека, остальные данные, которые требуются для получения соответствующего документа, удостоверяющего личность, и выдать в последующем ему такой документ. Для зручнасці наведвальнікаў усе ўмовы для хуткага і якаснага абслугоўвання. Супрацоўнікі ўпраўлення па грамадзянстве і міграцыі ажыццяўляюць папярэдняе кансультаванне, а таксама супрацоўнічаюць з многімі службамі і арганізацыямі. Юлія Селюк, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».